Oh iya, Bel, kita ada bikin lagu, lagu baru. Kong kita so coba tes kita pe tamang-tamang for nyanyi akang kita pe lagu baru. Cuman dorang pe suara nda terlalu cocok komang for itu lagu. Ha, jadi kita ada kenalan cewek yang kebetulan dia cantik. Dengan kita so dengar dia pe suara, lumayan cocok sih ta pe lagu ini dang. Mana dangi, kita mo lia tu cewek, mo dengar de pe suara lei kalu gaga. Napa dang, Bel, tu cewek? Boleh toh? Iyo, cantik katu dia. Coba lia yang laeng, eh. Mana dang yang dia nama nyanyi? Mo dengar de pe suara. Ih, tu cewek katu gaga. Masih SMA lei kote kang. Fresh-fresh bagitu, eh. Kenapa, Bel? Kita janji nda akan banakal-nakal deng dia. Ini kwa cuma sebatas torang barekam lagu. Cuma kita pe lagu. Lagi pula kwa, bukan cuma torang dua kwa yang barekam ni lagu. Banyak orang. Eh, iyo. Iyo. Halo, Bel. Di mana? Oh iya. Ada kwa kita mo bilang ini. Iyo, penting. Atau kita ke rumah jo? Iyo, iyo. Nanti kita ke sana, eh. Iyo, iyo. Apa dang ngana mo bilang? Ini berita baik atau berita buruk dulu? Buruk so, no. Hah? Buruk? Coba dulu ngana bilang, apa dang itu kabar? Sorry, kita so jatuh. Hah? So jatuh? Jatuh pa sapa? Bella so tau no sapa dia. Tu cewek yang mo nyanyi akang kita pe lagu. Oh, dia. Bel, kita tau kita so salah. Kita minta maaf. Kita janji, kita akan buang perasaan ini for torang dua. Oke, kita percaya. Asal butul-butul. Iyo, kita janji. Kita akan butul-butul mo buang itu perasaan for dia. Asal betul-betul. Jangan carita konga le ini. Iyo, tenang jo kwa. Jaga bae-bae ta pe hati. Kita masih ingin no torang dua pe hubungan ini bertahan. Kita tulus se maaf pa ngana. Deng kita tulus no terima pa ngana walaupun ngana so jatuh.